Mai khul khaima karwibo Tiprasarok tabuk hapung hathaio thai kormo buphang kaiwi ajimungni lama chongwi nalaikha. Hapung hathaino bukcha tonyawi thai kormo eba orange kaiwi Jompuijola amchaio tong kosong Tiprasarok rang ajimung bwkhak himjak tabuk. Bisi brumno hai taklaibo Jompuijola Sudhanwa High School nokhlao kotor Orange Festival khlaijakha. Hapangni bwkhaktwi thai kormo tero amchaini thai kormo kaiwi hukbar khlainairokno sokat rwjakha. Chwng aswk ta komla rok ma chai tongmani, omtwi hai kheno chwng sal brum brum, bisi brum brum chwng ma chao. Hambai. অসংখ্য ধন্যবাদ শ্রদ্ধেয় অতিথিবর্গদের। আমি এই মুহূর্তে অনুরোধ করব ধন্যবাদ সূচক বক্তব্য রাখার জন্য। Chini kha khamani kok bo haino ma rwbai sinai. Kha kaham kha khe tini Tripura o dirgho bosor dhore cholai phai tongmani Komla Utsob hwnwi nai, Komla jara chasi khlainai, borokno twinai, mela hi achuk laimani. Oro joto kuthumwi nai nai, kaham hamya pai tlang thangwi nai, borokno utsaho rwani, haini bagwi tini achuk laimani. Kha khamani hwnkha khe, bishes khlaiwi 2016 ni simi ani loge no hwnmano, chwng booth committee ni member tongmani party ni. Thangnai oro Jampui block ni chairman, borom gwnang Mwchang Biyani Kishore Debbarma mohodoy. Boni loge tini oro manjak phaikha Sipahijala district ni DM and collector Mwchangti Biswasri. Boni loge oroni horticulture department ni director Phanindra Bhushan Jamatia mohodoy. Boni loge oroni chini TSR battalion ni assistant commandant. Teibo bwskango manjak phaibainai chini social worker tongnai rok. আর মহোদয়া আমাদের মধ্যে উপস্থিত রয়েছেন, director of horticulture ডিপার্টমেন্টের ইবি জমাতিয়া মহাশয় উপস্থিত রয়েছেন এখানে। এই জম্পুইজলা সাব ডিভিশনের বিভিন্ন দপ্তরের আধিকারিকরা রয়েছেন, আমাদের জেলা ডিস্ট্রিক্ট লেভেল আধিকারিকরা রয়েছেন আমাদের মধ্যে উপস্থিত। এই এলাকার বিশেষ করে সমাজসেবী তথা এই এলাকার অথচ এই সরকার নাকি নষ্ট খাইয়ানি। Thai kormo ter o manjakha amchaini block chairman Birendra Kishore Debbarma tei Killa amchaini MLA Rampada Jamatia no khobwi kubun adongrok.